Կարճ եւ իմաստալից պատմութիւն մը վեհանձնութեան մասին։ Ի՞նչ ըսել է վեհանձնութիւն։ Ուրեմն մեծ մարդ մը փողոցէն անցած պահուն տան մը առջեւ կը տեսնէ իրարու հետ կռուող երկու տղաք։ Տղոցմէ մէկը մեծ էր ու զօրաւոր կ'երեւէր, իսկ միւսը փոքր ու տկար։ Զարմանալիօրէն փոքրիկ տղան էր, որ կը յարձակէր ու կ'աշխատէր զարնել մեծին։ Մինչդեռ մեծը չէր պատասխաներ, չէր զարներ, այլ կ'աշխատէր պարզապէս խուսափիլ փոքրին հարուածներէն։ Երբ կռիւը կը դադրի, մեծ մարդը կը մօտենայ մեծ տղուն եւ կը հարցնէ. «Եղբայրդ էր քեզի հետ կռուողը»։ «Ոչ», կ'ըսէ, «դրացիս էր»։ «Բայց երբ քեզի կը զարնէր, ինչո՞ւ դուն ալ իրեն չէիր զարներ»։ Տղան կը ժպտի։ «Ինչպէ՞ս զարնէի, հօրեղբայր», կ'ըսէ, «ես անկէ շատ աւելի զօրաւոր էի»։ Ահա այս է վեհանձնութիւնը, երբ կրնաս վնասել, բայց կը նախընտրես չվնասել, երբ ուժդ կը գործածես ոչ թէ վրէժխնդրութեան, այլ մարդասիրութեան համար։ Իսկ ի՞նչ պիտի կոչուէր այս տղան, եթէ ինքն ալ հարուածէր փոքրին։ Ի՞նչ է վեհանձնութեան հակառակը։ Եթէ գիտէք, նշեցէք մեկնաբանութեան մէջ։ Լաւ ու վեհանձն եղէք, որովհետեւ վեհանձնութիւնը լաւ մարդուն յատկանիշն է։ Յաջողութիւն բոլորիդ։